Ni thaizing ah Pathian bia hmunkhat tein thazaang lak ṭi awk i ka hun i thimmi hmun hnih ah a si. A pakhatnak Johan Thawngṭha dal 20 caang 20 le caang 1 le 23 tiang hi keimah lawng nih ka rel lai i bulletin ah kan ṭial dih caah khan kan dihlak tein Luka Thawngṭha dal 20 le dal 4 caang 40 le caang 6 in 40 le caang 8 tiang tu kha cu hmunkhat te ah kan zapi kan rel ṭi te ding in ka van in sawm cia hna. Johan Thawngṭha dal 20 caang 20 le caang 1 in kan hun rel lai. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuah hnawh hna i, Thiang Thlarau kha hmu ko u, mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem khua in i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai tiah aa ṭial. Cun nannih cu hi thil vialte a hngaltu Thiang. Kan i lawm tuk hringhran kan nu le he kan mino he thawhṭhan hla Bawipa nih a kan ngaihthiamnak, kan tlanhnak, a kan khamhnak hla cun solo saknak zong in nan hun hlawi khawhmi cungah thazaang tampi kan la cio i Bawipa Pathian nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti zong kha van langhter ta kan duh. Pathian nih hin thihnak hi ai tinhmi a si lo. Thihnak hi a ser zong a sermi si lo. Thihnak hi ser a duhmi zong a si lo. Asinain kan pi le kan pu Evi le Adam nih duhthimnak an rak ngeihmi chungah nawl ngai loin an um ruangah thihnak timi Pathian he i ṭhennak timi kha a chuak i cucaah cun thihnak hi kan ṭih ngaingai i a tur zong hi a fak tuk hringhran i Kanmah tein nunnak le kan i tuah kho fawn ṭung lo i cucaah cun Pathian nih a fapa neihchunte caancaan ahcun mithiang Paul nih Adam pahnihnak ti zong in min a pekmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha a hun thlah i cu Jesuh Khrih lawnglawng cu Pa sin phaknak lam a si. Cu Jesuh Khrih nih Chiatserhnak bantuk i kan tonmi Pathian i ṭhennak thihnak kha a tei khawh i hrial khawh zong a si lomi a si caah a pal, a hrial lo, a pah, a tei. Cucaah cun Mirang nih no other name, no other way an ti. Jesuh min dah lo cun khamhnak um kho lo i cun thihnak dah lo thisen luanter dah lo in cun ngaihthiamnak zong hmuh khawh si lo ti kha Bible muru cawnpiaknak zong a si kan zumhnak hrampi zong a si. Hi a biapi taktakmi si. Vawleicung biaknak tampi an um cio i biatak timi cu a lamkip in phak khawh si ve ko ti cawnpiaknak zong um lengluang men ko lai. Sihmanhsehlaw kha kannih kan zumhnak hrampi si bal lo. Kannih kan zumhnak hrampi cu zungzal nunnak, nunnak taktak a simi Pathian sin phaknak lam cu Jesuh Khrih lawnglawng a si ti hi si. Cun Pathian a dingmi Pathian a sinak a langhnak cu na ei ahcun na thi lai, kan i ṭhen lai tiah bia a kammi kha a tuah taktak i an i ṭhen i cu thihnak cun a fapa kha a hrialter hlei naisai lo. Bawi Jesuh Khrih nih thih dantatnak kha a tuar ṭhiamṭhiam. Cucu Pathian ding a sinak a zik i a langhnak cu a si. Pathian ding a sinak cu ei ka fapa cu van um deuh ko seh law lamdang tein seh khamhnak hi ka tuah ko la a ti hlei naisai lo. Cucaah cun Gethsemane dum i Jesuh Khrih nih thla cam lio ah khan a celh lo bu tein ka pa a si khawh cun hi hrai hi hi a khami hi a fakmi thihnak hi ka luatter ko ti te hi a rak chim ve nain a donghnak cu nangmah nawl si ko seh a ti i cu ai thim. Pathian ding a sinak a lang. Nawlngaimi, nawlngaimi, nawlngaihnak tlingin nawlngaihnak a tuahmi Jesuh Khrih nun kan hmuh khawhmi a si. Le cucaah cun kan zumhnak hrampi pakhat ah nan lawi tikah i ṭinpi ve u law nan thinlung cu tlap ah ṭial ve u law ti ka duhmi cu Amira holh fawi deuh le no other name, no other way. Min dang um ti lo, Jesuh min dah ti lo cu khakha i tlaih top ko seh. Cu no other way, lamdang zong um hlei ti fawn lo. Pathian nih lamdang a kawl naisai lo. Profet te zong nih an hun chim cuahmah mi raithawinak phunphun an chimmi vialte kha Jesuh ah a tlinter ṭhiamṭhiam. Le Pathian nih ai tinhmi taktak kha a kan serpiak i cucu nunnak a si. Thihnak kha si lo, nunnak a si. Cu nunnak ah cun nihin ni ah hin thawhṭhannak maw Jesuh Khrih nih nunnak a kan pekmi chungah kan um i mi vanṭha, mi thluachuak kan si ti kha hmasa bik ah chim ka duh i thonghnih le kum 20 le kum thum kum Bawipa thih ni le Bawipa thawhṭhan ni ah hin thawngṭha sullam muru pakhat a simi ngaihthiamnak kong in kan hlawi khawh ve caan Pathian min ka thangṭhat ngaingai. Bawipa thih ni ah khan ngaihthiamnak hmual kong kan chim cang. Ni thaizing zong ah hin ngaihthiamnak thawngṭha ṭhiamṭhiam kan chim ve rih lai. Thawhṭhannak thawngṭha thil tampi um ko lai. A tam leng luangmi um ko lai. Cu chungah cun pakhat te kan i lawipi ve awkah ngaihthiamnak thawngṭha hi kan i lawipi dingah van in sawm ka van in duhmi hna a si i Bawi Jesuh nih a thawh ṭhan hnuah rian lianngan a kan fialmi pakhat a um. Thawhṭhannak he a zultu hna he an i ton hnuah Bawi Jesuh nih bochannak nganpi le upatnak nganpi le dawtnak nganpi in rian a khinhmi hna rian hi pakhat lawng si nain Baibal nih biafang phun hnih hmang in a chim. Cu pakhat a simi pahnih na chimmi cu pakhat ah kan van, kan van fun si ahcun hitin si. Miphun vialte sinah amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong thanh dingah le khuazakip ah kal in miphun vialte kha a zultu ah va ser i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pek kha Bawi Jesuh Khrih nih rian a kan fialmi si. Pakhat si sinain pahnih in a fianter. Sual ngaihchihnak, sual ngaihthiamnak thawngṭha thanhtu ding, cun miphun vialte sinah va kal i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Jesuh Khrih zultu kan sermi hna kha tipil va pek ding rian kha a kan fial. Cucu thawhṭhannak nih a kan fialmi rian sunglawi a si. Minung cu Pathian nih amah muisam he aa lo in a kan sermi kan si kha Baibal nih a kan cawnpiak i Adam kha a hnar bakin Pathian nih thaw phu tiah a chem i a nung ti kha kan Baibal ah kan rel khawhmi si. Cucaah minung hi kan nunnak minung kan sinak hi Pathian thaw kan sinak kha si. Cucaah zeitik hmanh ah a thi kho ti lo dingmi Pathian thaw nunnak kan nei. Cu zeitik hmanh ah a thi lo ding, a thi kho ti lo dingmi na nunnak ka nunnak hi hi pumsa nih a kan ṭhen ve tikah khin lam pahnih lawnglawng a um. A kalnak ding pahnih hmun hnih lawnglawng um. Hmun thang hmun tampi zong um lo. Pakhat cu hell ah a kalmi lam a si i pakhat cu vanram ah vancung khua ah amah he kalṭi ding umṭi dingmi a si. Kha kan thlarau kha zeitik hmanh ah a thi kho ti lo. Hell zongah a thi kho lo i vanram zongah a thi kho ti lo. Pathian thaw a si, man ngeimi a si. Cucaah nangmah le keimah kha duhthimnak a kan ngeihter pengmi Pathian nih tlawttlau ding ah kan sian lo ruangah a fapa ngeihchun bak cu kan tlau nakhnga lo, hell chung i kan tlak nakhnga lo, Baibal ah kan rel lengmang bantuk khan pakhat te hmanh tlau lo ding in Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiak ti kha Baibal nih tehte a khan lengmang mi kha a si. Nithaizing kan relmi Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnuah a zultu hna sinah a hun lang i Johan dal 20 caang 20 le caang 1 23 kan hun rel tikah khan Jesuh Khrih nih nan cungah daihnak um ko seh ti ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna ti rian a hun khinhnak hna khan kan hun rel khawh chihmi zeidah a um tiah cun Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a thaw a chuah ve ṭhan hna ti seh. Adam kha tiah a chem ka ti cang kha mu. Tu Bawi Jesuh Khrih nih a chem ve ṭhan hna. Cun zei bia dah chim? Thiang Thlarau hmu u, Thiang Thlarau co u a ti hna. Hika tiang hi ai dawh ngai nain a hnulei ai ṭialmi Baibal cang hi a Baibal ning biafang bak lawng in lak ahcun ṭih a nung ngai khomi si. Zeidai law ti ahcun midang hi an sual na ngaihthiam ahcun ngaihthiam an si lai, na ngaihthiam hna lo cun ngaihthiam an si lai lo ti phun nawn te khin a um le keimah nih uar hi a sual ka ngaihthiam lawngah ngaihthiam si ding phun khi a lo. Ngaihthiamnak a neitu khi kan hung lo ngai a biafang bak lawng kan lak ahcun. Asinain Mirang nih hin holh dawh ngai min nei reading between the line an ti. Catlang pahnih karlak catlang na rel cuahmah ah khin a catlang i ai ṭialmi tlang hnihnak in a karlak i ai tenhmi khin a sullam um timi an nei. A biafang in lak loin a sullam in an nunter i an hrilhfiahmi Kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih zumhnak hrampi Christian doctrine timi ca a ṭialmi ah zeitindah a hun kan fianter ṭhan ti ahcun nangmah kha ngaihthiamnak na neih khawhmi kha Khrih thawngin Thiang Thlarau thawngin mi ngaithiam kho na si i cu bantuk mi na ngaihthiam ve si si ahcun nangmah zong kha ngaihthiam nan si lai, annih sin zongah ngaihthiamnak thawngṭha kha a phan ve lai tiin a kan hrilhfiah piak. Ai dawh ngaingai mi si. Bawi Jesuh Khrih nih Matthai dal ruk chung i Bawipa thlacamnak hitin thla nan cam awk si ti a kan chimmi ah khan mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan ngaithiam ve timi ah khan a sullam ai khatmi a si. Ngaihthiamnak kha nangmah le keimah nih pumpak zalonnak in license to kill ti bantukin midang thahnak le midang ngaihthiamnak bantukin kan i neihmi phun kha si lo. Hrilhfia nih a hun fianter ning te ka lung a pem ning te ni thaizing ah ka sia herh ngai ve le cute cu van cheuhbauh ka van in duh chinmi hna zeidah si ti ahcun kha zultu hna tete kha thinphang lengmang in Jerusalem inn khaan ah an i thup. Nu pawl nih Jesuh Khrih thawhṭhannak kong an chimh. Emau khua kalmi hna zong nih kanmah he a kal ṭi kha Pathian nih an sual a ngaihthiam khawh ve nak lai sual ngaihchihnak thawngṭha tehte khangtu an si ding kha a si. Hika zawn i Thiang Thlarau pek a timi le Pentecost ni i Thiang Thlarau he ṭhawnnak in a khahter timi a van i lo deuh lo. Hika zawn i Thiang Thlarau i a thaw Jesuh Khrih nih a chuah hnawh mi hna hi cu sual purunnak tein a khat vemi ṭihnak le launak in a khatmi hna ngaihthiamnak hmualtu kha si i rian khinhnak hmualtu kha si i cucu tutan kannih thawhṭhan zong ah hin kan i lawipi ve awk i sawm kan duhmi hna a si. Ni thaizing ah hin a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nan tong ve lai ti ka zumh. Na pasal na zohnak ah, na nupi na zohnak ah, na fale na zohnak ah, na Khrihfabu na zohnak ah, na miphun he nai tonnak ah, Pathian kong na ruahnak ah Jesuh Khrih nan i tong ve hrimhrim lai tiah ka zumh. A tho ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih nan i tong lai. Cu nan i tonnak ah cun a thaw an chem ve hnawh ko lai, a thaw an chuah hnawh ve ko lai tiah ruahchannak ka nei. Cu thaw cu ngaihthiamnak thaw a si. Ngaihthiamnak va ser ve timi thaw zong a si ve. Ti kha hi Baibal cang nih hin a kan cawnpiak duh bikmi a si ve ko hlah maw ti hi ni thaizing ah hun langhter kan duh. A zultu hna nih Jerusalem khua in an hngah lio ah bawmtu thlarau asiloah Thiang Thlarau cu pek an si i cu tik tu ah cun ṭhawnnak in an khat a ti. Ṭhawnnak in ralṭhatnak tling zong ai tel. Ṭhawnnak in an khat, ralṭhatnak tling in an khat i Bawi Jesuh Khrih nih lamkaltu dal khat caang riatnak chung i a hun chap rihmi hna rian a khinhmi hna fiang deuh in a hun fialmi hna cu ti na ti. Jerusalem thawk in Judea ram in Samaria ram in vawlei cung dihlak ah ka tehte nan si lai tiah rian a fialnak hna kha a si. Lamkaltu cauk hi nan theih bantukin zumtu hna tehte khannak lawng te si. Khrihfabu a hun dirnak ai thawknak, Khrih nih a kan phurhmi ngaihthiamnak thawngṭha nih vawleicung pumpi hi a khupthal in a leh dihnak tuanbia lawng te si. Khi kan Lai Bible ca khin cun they turn the world upside down timi biafang khi direct in a let lo. Asinain direct in kan leh si ahcun vawlei hi a khupthal le leh dih. Kha a zultu mi tlawmte palei hnih hna le cun a dang lamkaltu hna le nangmah keimah bantuk zumtu simi cu hlan i ther le phang i a um ve mi hna a ṭih ngaingai mi hna kha Thiang Thlarau nih ngaihthiamnak Thiang Thlarau nih ṭhawnnak Thiang Thlarau nih a van thomh hna tikah cun vawlei kha khupthal an leh dih ko. Cucaah zeitluk i harnak an ton zongah, thihnak an ton zongah, an thisen a luan zongah vawlei teitu kha an si i Khrihfabu tuanbia ṭialtu hna nih an kan chimh lengmang i phungchimnak zong an nolh lengmang, an chim lengmang mi ni thaizing zong van nolh ka duhmi cu martar hna thisen cu Khrihfabu thlaici si ti tiang in an nunnak ah an hun tonmi a si i cucu nangmah le keimah zong i an thlaici an theipar kan si ve. Kan siangbawi te thawngin Jesuh Khrih ngaihthiamnak thawngṭha kha kan sinah rak phan ve. Siama Parku nih hin thlacamnak ah hin a duh ngaimi biafang um le a nolh tam tuk cang le kai bai hat tuk le lawmh zong kai lawm ngai le Bible ning te zong a simi cu kanmah nih kawl aw kan in theih lo lio ah Bawipa na kan kawl ca kan i lawm tuk a ti lengmang mi hi hmual a ngei bak ka timi si. Laimi nih kanmah tein rili ral ah thawngṭha kan vai kawl kho hrimhrim lo. Asinain Jesuh Khrih dawtnak a theimi hna nih an i ṭhutpi kho ti lo i saram bantuk saram tata si ve mi ngaihthiamnak timi zong a nei kho ve lomi miphun kha an rak kan rat hnawh i kanmah kan i kawl khawhmi si hleng lo in ngaihthiamnak thawngṭha kan sinah phan kan nunnak a rak phan. Ngaihthiammi miphun ah Khrih thisen nih kan sining vialte a hun sersiam i mi ngaithiamtu si dingah Pathian nih rian a kan khinhmi miphun kan si ve. Ka ka van nolh ṭhan lai mu. Khrih thisen thawngin ngaihthiammi miphun ah a lam tampi in Jesuh Khrih nih a kan sersiam i a ve le a ngan tuk caah rian a kan khinh ve. Cucu midang kha Pathian nih ngaihthiamnak an hmuh khawh ve nak ding caah rian a kan khinh ve mi miphun zumtu kan si. Rian fial duhmi, rian khinhmi kan si hi kan van ṭha tuk, kan thluachuah ngan tukmi si. Na dawt lomi, nai bochan lomi, na uar lomi khi zeitik hmanh rian na khinh lai lo. Nai bochan vemi, na uar vemi, na upat vemi tu khi rian na khinh lai. Bawipa nih hin kan phut kan tawk lo pi in kan fimnak nih a zat nai sai lo, kan i dawhnak zong nih zat nai sai lo, kan ṭhawnnak zong nih zat nai sai lo. Cu buin dakaw a kan dawt tuk, vel a kan ngaih tuk i rian a kan khinh ve cu. Sual ngaihchihnak thawngṭha phuang dingah rian a kan khinh. Sual ngaihthiamnak, Pathian sual ngaihthiamnak an hmuh khawhnak hnga ding caah tehte khang ding in rian a kan fial. Thiang Thlarau pek kan si tikah hin sual ngaihthiamnak hmelchunhnak a si zia kha tutan thawhṭhannak kan donnak ah thazaang i lak ve hna u si ti kha sawm kan duhmi hna a si. Zei bia pakhat hmanh nan philh zongah hi pakhat te cu kan philh hna lai lo. Thiang Thlarau pek kan si tikah hin phundang deuh in fiang deuh kan chim ṭhan si. Jesuh Khrih nih a thaw a chuah hnawh hna kan ti tikah Thiang Thlarau co a ti tikah Thiang Thlarau pek kan si ve tikah thihnak nih tei lo i thawhṭhannak nun a neimi Bawi Jesuh Khrih a nungmi Jesuh Khrih nih a thaw a kan chuah hnawh i Thiang Thlarau a kan pek tikah hin ngaihthiamnak hmelchunh nak a sinak hi kan thinlung innka kan ṭial hna lai. Jesuh nih a thaw chuah hnawhmi kan si kha kan i philh hna lai lo. Jesuh he lam a lengṭimi, khuazakip ah khual a ṭawngṭi i sual ngaihthiamnak kong thawngṭha a phuangtu ding kan si kha kan philh hna lai lo. Tulio Khrihfa ṭha hna nih an tuah khawh tawk an tuah i an hun uar ngaimi thil pakhat a ummi cucu Mirang holh in prayer walk an ti. Kalpah i thlacamnak ti khi si. Cucu ho paoh nih tuah khawh si. Lam na len pah cuahmah zong na tuah khawh. Motor nai cit bu zong na tuah khawh, cycle nai cit bu zong na hmuhmi vialte kha thla na campiak khawh si ahcun cucu lamkal bu i thlacam timi prayer walk timi nun a si. Practice ve hmanh, na nun ah hmang ve hmanh. Halkha khua i lam nai chawh tikah na hmuhmi vialte khi ca khin thla van cam hmanh. Na cam taktak si ahcun khuazei in dah rat ti na hngalh lomi hnangamnak phun na nei la, lawmhnak phun na nei la, Pathian nih an remnak nai lawmhnak na nei ve hrim lai. Bianabia ah Halkha dawr ah nai chok hnga. Nai chok hnga le hlan lio ah hnahchuahnak lungthin na nei kho men. Na rak i ruah ning ah ṭei innpi zong na duh ve men ko lai, dawr nganpi zong na duh ve men ko lai, siṭhatnak nganpi zong hi na duh ve men ko lai. Na fimnak na thiamnak zong nih a zat ngai men ko lai. Sinain an sining na phan lai lo. Na phak poah ah cu hlan ah hnahchuahnak maw tlawmpal te lunglawm no deuhnak na neih zongah prayer walk timi Ngaihthiamnak hmual nih na nun an ciah ve i thla na campiak khawh taktak si ahcun nangmah le nangmah nai rem hnu ah amah he nan i chawnh hlan ah nangmah nih na rem cang caah khan lawmhnak in na khat la. Cucu tuah ve hmanh. Tuah khawh a si. Fidi ah khan ka van ṭial ko kha rak rel ṭhan te hmanh ula khualtlawngmi hna Emau khua i khualtlawngmi hna pahnih kong ka hun ṭialmi kha rak rel chap te ula nolh ka duhmi cu na lung a tlin lomi thil a tampi men ko lai a kong na ceihmi zong tampi um sual men ko lai sihmanhsehlaw ngaihthiamnak hmual nih na nun a ciah ve taktak si ahcun Bawipa thawngin na ngaihthiam khawh ve hna lai i thla na campiak khawh ve hna lai i cu thlacam nun ah cun thawhṭhannak hmual timi cu a ummi a si. Cucu kannih vialte hna nih i nunpi dingin ni thaizing ah sawm kan duh hna. Bawi Jesuh Khrih nih thaw a chuah ve hnawhmi hna khan Thiang Thlarau pek a si ah khan ngaihthiamnak kong he ai pehtlaimi a si. Sual ngaihchihnak in Sual ngaihchihnak thawngṭha kan thanh lai. Sual ngaihthiamnak thawngṭha. Pathian lawnglawng nih ngaihthiamnak a neihmi thawngṭha kan aupi ve hna lai, kan nunpi ve hna lai. Cute cu tukum thonghnih le kum 23 thawhṭhan ni kan sermon Pathian bia thuk deuh in kan hmannak ah thazaang van la ve ṭi hna usih ti hi sawm kan duh hna i prayer walk timi cu na pum in na kal khawhmi si. Tucu ka van chap duhmi cu na ruahnak le na lungthin a va phakmi vialte ca zong ah khan thla hei cam hmanh. Ngaihthiamnak thawngṭha hi kua hmanh lawmhnak in na khat lai i Thiang Thlarau nih an bawmh lai i Thiang Thlarau thawngin Jesuh Khrih na nunnak i a nunnak thawngin teitu na si lai, lawmhnak na khat lai. Minung pek khawh lomi hnangamnak daihnak in na nunnak nai lawm ve lai i tehte ṭha na si ve ko lai. Cucu Jesuh Khrih nih fial a kan duh vemi a si ti kha na thaizing ah nan dihlak sinah thawngṭha chim ka duh i cu lungput he Bawipa zanriah zong hmangṭi dingin kan sawm hna. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.